Hello. Golte ho nabonchauvin jan pha kahin bol in. Tujan phat na hi ipi hoilai mun ghost hunting hin bol diu ham tile, ana kisei gimnei mama, Kaili ho gam mama na. Hikom lai Kaili ho gam a hi dop mun sela, dop mun sela a hi thil gimnei um jin, hikom lai dop si neo khat neo cha cha um in, hikom lai mun a chu nute ho, medi ho la, anche, ansa them, hilou le chekoh them, ansa them ho la chi jina mun a chu, hikom lai dop sung la chu anche jong aphai na dop la hi ma, hikom lai chu ga hol jiu in ahile, tunung tu la hi ahol thei tapouvin, hiche gitnei thil akilang ji ti jiuvin, thil git nasatah in ahung um jin, hiche jeh chun ka git ham, ipi ham chi keima tujan phat na challenge bol a kaga che ding ahin, aum um lou, apat na kon in achai channa vel a chun kicheh thei na nahin het diu ahitai. Hole, video chu na pan ngal u te. Golte ho lai la hi dop mun na, mun si deh dut jing lah lah vel a chun sa kichepna them them na, sa bu, hilai si chu hikom lai si hi ana kitan, tui them khat khat na kiting in, si a tui neo khat khat na kiting in, nga vel a chun, sita hi tui lung peh hin, adop mun vang chu ilhung jep hi lai un. Te na chiu te na be be te, guys. Dop la ang sa gam hi agim nei lheh jeng bou e. Hey guys, thil gim tabang kaja kit e. Aum le vang kilom u le guys. Hilai don hitai o dop chu. Dop ni kiti chu lai na mun hi hitan. Na ve phot u te. Dop mun la anse, ansa, louhing kiti ho nute hon ana lah ji nau. Anse louhing ho chu ana ve khom u te. Hichu hi dop sung lah hi ansa jong nahet diu hin chu hi lou dinga pha tahsa dinga jong hin tua koiman lah thei louna pah gam ahitai. Hiche lang lah anse lei ana hi jingin hichu lang lah. Hivang tua koiman ana lah thei lou ahitai. Ana che thei tapouvin. Phat sotpi chu che lou ahitai. Hiche ga veu te dop sung lah chu che ahi. Dop sung kiti chu thil gimnei na si uma dop. Hilai dop sung lah, Kaili ho gam a dop lah a, amaho nuten pu ju ding anche. Hey guys. Guys. Ka git tabang ho chu na ja uvem? Nangho ja thei a chu umlou mai thei ahin, ipi la challenge kahin bol hih lai in, keiman jong a um umlou thil chu kahin sei ahi bou e, tua hi. Hitabang thil dinmun chu ahin, nute hon medi pu ju ding ahol a, ache ji nau mun hol a chu ana hin. Hilai dop sung lah a hi, nute kailhang a pu ju ding anche louhing ansa hitale, thil dang dang hitale, hol a hikom lai dop sung lah a hung ji nauva hi. Hiche lai dop ma chengte, nangho nahin suboi jing u ti thu kijeh in, sanung hile kilom e chong la leu ti guys. Sanung hile vang kilom e na. Mi dop sung lah a sa jong acheng nom in. Nangho na um un umlou a kiche. Hetnomna a chu ka thujah toh kibah le keima hi hung kalsong kahi in, tuni jan phat na hi. Hilai dop sunga chengte, Na um ham, na um lou ham ti chu hetnomna le hetchet nom jeh a hung kalsong chu kahin, na um uva ahile kicheh chu neihin neipeh diu. Nute ho sei tobang le, kagit ham, Hello guys, hello. Hello guys. Kaden. Hom mong mong hello. Hey. Najah thei vem? Hey, hey guys. Mihem. Ba, mihem kagit dan dan to guys. Del. Del lut du cha guys. Lai don hile vang kilom e, lai don kakhon von. Ti hile. Del peh utin che peh ute. Lampi jong chu hah lheh jeng, noh lheh jeng. Guys, lai hi. Lai don hi. Lai don tah hi, kagit chu kija hi. Kagit kijana chu lai ahin. Gal la kijana chu. Amun tah pet pet na kidel lut ahin. Aveu te kichen tina. Guys. Pet. Lai don thil git na ja kit ve. Lai don hi thil git hung um kit na chu. Nangho vang hin na um mong mong uve ti hetna khat chu tuhin nei neisah uvin. Ahinle la nute, mi genthei tah min pu hung hol a, gam le go a nanghon na suboi jing pau hi, na um u na um lou chu kihet nom jeh a tujan a hung kalsong kahin, amavang keima imacha neilo thei lou diu, nei suhkhah thei lou diu ahi. Hi. Guys, lai chu hung ging ahi o. Hilai a thil hung kisep ging bang bang a um in. Amun tah kache le la imacha la kimu kit pon. Hi. Hi guys, jao ve. Thil git chun jao ve guys. Nasa mong mong. Hiche thingga hung ve tin bo. Thingga chu pul ham ti ding um jing tua pa git chu ila. Pul jong chule pul um te ding. Ave, ave phot na tina. Cha vang chu ga pul a um deh pon, lai si hi o, si dop. Hei. Hei. Na um mong u ham? Hei. Hei guys, kichih mong mong del lun ti. Hilai. Sa. Hei. Hei guys, adih mong mong na si chu. Ti jong hi jap jap jing tujan vang chu. Lha chan a kibol tan kiche jingin. Tujan a nute thusei vang chu. A um mong mong ve na. Ama vang keima vang imacha neilo thei lou diu hi o. Kasei sa dem jing ahin, hilai a dop sung la cheng ten imacha vang neilo thei lou diu, toh nei toh kha thei lou diu, hitabanga thil git le gao nin sem nau kagit. Henlang, thil git hijongle nin sem nau chu, kana he chen in tuhin, ipi le nanghon vang imacha neilo lou diuvin kahin ti mi. Hilai chu hi guys, kagit hung kilahna chu lai don tah hi. Lai don tah hi. Namu thei ve. Ima ti ding la um kit pon phaten ve u te na guys. Hei. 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 Hitobang thil git ho hi, keiman kaha ja kha pon, hichan ghost hunting kibol tan ti vang tujan phat na hi. Kiten mong mong nuten thu ana sei chu. Keiman jong katahsan pon, ima um pon ti, ipi git um ding ham. Hiche kai le gam a dop lah pen ta, kati hin. Ahinla la, che in, natahsan lou le che in. Itiu hin che sabut hetna dinga chu. Kache khoh khoh hi na. Amaho koma permission kakithum a, kai le gam ahi. Hilai. Ai, hei, hei, guys. Chuti kihoi jeng nailu nati na guys. Pi le. Na ji nei nau, na thilbol thei nau chu kha kicheh te khat vei nin vetsah kit tem vo. Hilai a dop sung la cheng ten um mong ahi a le. Ama vang imacha nei lo lou diuvin kan tem uve. Lai chu um tapoi lai chu o. Abi ka tel lut diu o. Chena ding jong um thei lou le ve guys, nang no jing la. Nang noi la lut chu thunom hi poi kate lampi che ding dan hong la veu te. Ei. Guys, kikal to thei tapoi. Che tapoi lampi hong ve jing. Kichu. Cha, kileng tu ve ling guys. Guys, lai hi. Guys, lai chu. Chi thing hi tai o, lai e. Chi pa hi hi na, hung kihon chu. Chi thing ba hi hi, nasatah in ho chu. Amun tah chu tung uvin tu hin khatvei ipi hile ka tung gave na, gave nai ponte. Hilai don hi na, guys, chi thing hi hi hung kihon. Nasatah. Chi hung kihot na hin. Hepi le aphung noiya hi khatvei kei lut phot ning kating, lai ka vet ding ahi o. Lampi chena ding jong chu nom behseh poi. Chi aphung noiya chu ka um hitan. Ha, mihem, lhagao, dopma chengte, site, ahi kicheh louna dinga chu. Hei. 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 Ana sa val inge tujan vang chu. Ulong kai inge. Hilai. Dop sung si. Sunga chengte nute nasei bang uva. Nangho git le gao, ahilou le ka git. Hei. Hei. Ka git, git le gao, thil tampin nana suging jing uvin. Hijeh chun nute ho nana sulau uvin, kichatna nei jiuvin, imacha ana bol thei tapouvin, koiman me ding ana hol thei pou, ana joh thei tapouve, hilai gam a Kaili te hin. Hichun nathil bol theina um jing hile. Hei, hei. Guys, khatvei ka pho kicheh thin a. Ho, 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 namu thei uvem? Nailu ni tua, guys. Kicheh mong mong e. Tua a um a kicheh mong mong ta hi kum lai gam a vang e. Ama vang imacha neilo lou diuvin kahin thu lhan e. Lampi jong chu hat mong mong lai chu. Ve jing u, lampi chena ding ho thunom hi poi. Hei ha. Hei ha, guys. Ta bing det tuna lampi kijot ji. Pal pe di jing e, vot tam lai hi ta. Guys. Tua ham chena ding dan chu lampi chu ga kigung ahin, toh lampi hah toh. Chena ding hah toh. Hilai thingphung, khila lai don pa thingphung chu ni hin kihon a tuai. Amun tai ga che diu hin. Ipi ti thil hung um tam vang kisei thei pon. Hitabanga thil abol jing vang hi, a um mong mong uve, nute thusei chu adih mong mong e ti vang chu photchen a kiche ana. Nana mu cheh diu tahsan in, ngah ve leu hen hilai a thil leng le le ho jing jong hi. Mu thei louva thil um ho jong chu. Amaho hin solchah a jong aman jiu, aman nom jiu khat na chu ana hi in. Hijeh chun, hilai don hi ahi guys. Chi thing hi ahi na guys, ahung kihot na chu nasa mong mong jeng hi gal a kona ga vet chu. Chi hi ahi. Ta hung kihot nem tu jong hin hui chun a mut thovin ahi vangin tita chun. Anung ji pon, amahon hin ho tahtah u chu. Kiten mong tijat um mong mong jing e guys. Hichan ghost hunting kana bol in. Ka thilto hi agimnei chu. Tabang tujan phat na tabang kamu khapoi. Nasa mong mong tahi. Nute ho ba iti suh kicha da diu ham numei. Pu ho la chi. Ve ti min guys. Lai don chin. Tin le dop sung chu khat ve, na ve kin tin sah langa. Cho hi si tabang, tabang a hi thil um jing ahin. Ei cha. Lampi jong hi ga vet le ga la, ga ma a jana dinga phone a chu nom tah i mu mai thei u hin. Thil nom hi poi. Okay. Ho pui, cho jong le hen, nang jong le hen. Ina hol jing u, ina kipat u ahi tan. Lunglha louvin, lungneo louvin, pan la jing u tin kei jong lungneo lou a pan kahin la jing ahi. Hilai Kailigam a dop sunga nuten pu ahin hol jiuva, kiveina aman nau. Nangho na suboi jing uva, kum khat kum ni tabang. Hikum lai dona anche ho, lou thei talou a na koi u hi, angai ahipon, ipi hile. Nangho na um u na um lou pa chu hetchehna chun mun thum vei lang tabang. Ka git nong neisah uvin ting le. Tuchun thing ijakai ho. In ling kihot ing tabang in nahin hot uvin. Hichun um mong mong uve ti vang photchenna chu akinei tan. Ahin le la. Hitabang hi nanghon jong. Guys, lai chu hung pu in mu e. Lai to ni. Thu sei tam behseh louvin guys, tuhin. Thu kang chu hat mong mong i mi pet ong chu. Sa mong mong e tujan vang chu guys. Tah chapa. Zogam sihtui tangpa. Tia kipan kilhah jeng vang chun tujan vang chu kati kithing man e. Oh. Hijongle. Lungneo pou tin, lunglha pou tin. Nom be pui. Hilai muna, dop mun lah a, achengte na um jing thu jong chu akija in, tuchana hi, nute hon thilpu ima jong kijoh thei talou, hol thei talou, kum lai a Kaili nupi ho hin. Hiche hin athil bol thei nau nanghon git le gao ka mit ka git ham, ahilou le thil pu git ham, tia nana suh kichat jing nau chu. Tujan nei hetsah uvin, nei hetsah nau jal in na um u ti chu kahen, keihon jong kahe tauvin. Ahin le la, lim le mel jong chu kimu thei hen lang le vang chu kinom in, nei musah thei jong leu na lim u na mel jong chu kamu nom uve. Kicheh then in hi kum lai don hin na um u ahi a, kum lai don a hi lim le mel a, ole, lim le mel a kilang lou te, ole gao keu a, henge, gao keu, gao keu a kilang te ham, ipi ham khat te, nei kha jing uva hijongle. Nei hin kilahpi un lang. Nei musah thei uva, nei kihoupi thei jong leu vang kipa um inte. Ahin le la keima vang imacha nei lo thei lou diu hi. Ana ve jing to. Ai challenge kaga bol mong phat lim le mel vang chun imusah pouvin. Tuchana hi na mu thei ding anom pon. Ama vang kasei bang keima imacha nei lo lou diu hi. Hey guys, mi pet nong tam behseh jing. Amun to. Ei. Pi hi le. Jong khat ve. Jong do. Ei, ei. Guys, nasa mong mong in namu uvem, hilai don a. Ole namu thei uvem. Na jinei nau, na thilbol thei nau. Numei chunga, nute chunga kichatsahna, na lhep jing pau chu neihin thopeh thei diu ham? Thilai a thingphung ham naho thei leu hilou thil git ham nasem thei uvem? Ka git hitam, ipi git hitam? Nabol thei penpen u thil khat neihin bolpeh temu vo. Hilai dop sung lah a chengte. Sam momo thil leng jo. Nangho suboi ding le, nangho choulou a chu hung kipon. Na um uve ti hetnom na pa chu neina jal a hung kibouve. Hey, hey. Hey, hey, guys. Ai, ti ho, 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 ti sing. Chuti kiho ji na. Lampi pe nom hen lang lhai le le ti le. Chi, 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 chi. Ngai tong, guys. Guys, na sam mong mong e. Ha, nai lut diu hin na, chi, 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 chi. Nan bol thei kit diu ham hilai a chengte, dop sung lah a chengte, na thilbol thei nau, na thahat nau, na jinei u, nute ka ai lhanga poh joh diu ho, na suboi jing nau, na suh kichat jing nau pa chu neihin tho thei kit diu ham? Guys, imacha lah pun. Chula. Hilai don chu nasa mo mo na, guys. Chi hi nasatah hin ho sa. Aleng hong ave jing ti mo. Ehe. Lai dop sunga na um uve ti chu kichehna jong tampi in ahin kimudoh tan, ipi le amun ga nai to. Hikom lai hilai hi guys, chi thing hi hin na. Akinai ahin, akiche a kinai. Chi ga kive ahin, ipi hile hilai a thil aum um lou chu phatechan ve leu hen. Namu em guys? Ima la vet dingin um kit pon ahinla thing bah hi ti kiho jing hi. A um mong mong e vang ti kiche e guys, ngah ve leng hi kom lai a thei ba um jong hi sa le nga nong ane ji hin sa nong. Nasatah ngalchang ho jong adu hin. Ngalchang hon thil aneh nau nung hi ajui a um tete ti kichehna khat jong ahi. He ha. Chu nom behseh vang hi poi na guys. Nom tin na ve u hitin. Iti ba numei ho kichat da diu. Hilai si dop mun lah a chengte na um u chu ni vei thum vei lang tabang kilah nan hin nei jun. Henge na um uve ti vang chu kahe tauvin. Akiche tan, ahin le la. Nanghon jong tunung tuban le tabang thil ho hi, nute agam nei kaile te hin jong pu chi ansa tapa chu hi ansa na. Na ve leu chun chu hi alo ji ba ju ji hi o chu hi tamtah ansa le hi lai lai. Tua khul chup tan lo lo ba umin apa gam tan chu hi. Na pa gam ai ta. Nuten kum hi chanpi ana lo, kum ni sung lou thei lou a nana koi ahi. Tunung tuban le hitabanga thil nabol lou diuvin jong kahin ti mu ve. Aban le, na thilbol thei nau, na mi ji, na mi lhep ji nau pa chu, jineina lam chom cheh nei vetsah uvin. Neihin vetsah kit thei diu ham, ipi lamsang hitam? Kagit hitam, ahilouleh nabol thei nau pen, nathanei nau, nabol thei nau pen in keima vang neitoh khah lou diu. Hilaiya Dop sunga chengte, najanei nau, nathilbol thei nau, neihin tahlah peh thei kit diu ham, kicheh thet in git hitam, ka hi git hitam, ahilou thil git hitam. Dop sunga chengte, hilai dop ma si lah a chengte, nathilbol thei, najanei nau, neihin vetsah thei kit diu ham. Nangho na um a ti kicheh jeh in nute, akhonei ten, koiman tuchan a, me di ho jong kihol thei talou a nakoi jeh u chu, neihin vetsah leu chun, tia kahin ti mun hi ve. Tuchan in vang na, hilai lah a chekoh ho jong hi, asi jiu hi nute hin na. Hi. Hi, hi. Hi nu. Najao vem guys. Hi. Hi. Hi guys. Lai don hi thingphung don hon mu vem. Mai lut jing u toh peh pen del jing u te. Thingphung don khu hi nasa mong mong hi guys. Tin kit vang a um mong mong hi lai a. Kicheh mong mong. Kicheh thet najanei nau chu nei vetsah tauvin. Ahinle la ama vang keima vang ima neilo thei lou diu. Ka thulhah chu hi jenge keima nong nangho ima kalo ding ahipoi. I um, i um lou pau, i kihetto nau hin. Cho jong hi chekoh na ve leu chun si lou a nakoi tai. Hi, nasa mong mong hi pa. Hi. Lai don hi. Hi chu. Lai don tah hi na. Guys, tua gitna i ga ja nau chu git le gao. Nasa mong mong jing i ga ve jing ti. Ka ten. Chi jong chu ipi bu bu ta. Chapa ka tung tun lang vot in pe hel a kilom jing e. Hi. Hi. Guys, a um mong mong ve na. Iti ma hile kum lai dona thil kija jing a. Thil kit chu na ja uvem. Kama don tah hi, lai don tah ha, kicheh thena hung kija hi. Pa mi chekoh hong chu. Neh thei pa hi, o chekoh neh kha uvem. Ale, thil chu. Ana kicheh mong mong jing tan. A um u chu kicheh tan. Phat jona lang chu na sem tau tin jan jong i sot tauvin. Pung 12 makhai hong chu na che tan. Hikum lai, gamsunga, Kaili gamsunga dop lah a chengte, nute ho, poh juh ding ho. Kailhanga poh juh diu insung kivahna diu na suboi jing u chu. Amaho kamchenga kon kija in tujan a kahung ahin keima. Zogam Sihtui kahung na a nangho nang kicheh tah thil. Git le gao ka git hitam thil jakai asei bang uvin neihin bolpeh uvin. Nangho jong hitabang hi nute ho tuni a patna nute hon jong poh ima hung hol kit diu ahin, ahinla la. Nanghon jong hitabang git le gao nahin bol talou diuvin jong tepna sangpen kahin nei je. Hiteng le keima jong hilai mun hi dalha a tua patna in jon ding kahitan. Hilai mun ka umna muna kona tu le tonsot geiya nanghon ka khonung chan geiya neijui theilou diuvin tepna sangpen kahin bol e. Okay guys. Kichol val a chan chu tante tujan vang chu. Hello, hello. Oh guys, nabonchauvin vetnom un lang, kidemto pailhau hitin, lungkhat thakhat in panla jing u hitin, kitosot to jing taona nang kigeldoh jing u ti. Ole. Chan chu tante guys.